Hwnkhe ang misti swnamwi naigina bahai wng, ang misti bo swnamya kho waisa phano, nai naigina tini bahai wng misti swnamwi naigina waisa. Cake to ekdom obostha kharap, duibar swnammani duibar no chaya ekdom. Hwnkhe tini misti swnamwi naigrana, norok nai tongdi ani video no. Ang phunugwi mano mano naigina, hwnkhe phunukgano, phunugwi mankha hwnkhe, jodi phunugwi manya hwnkhe ang norokno swnamwi phunuknai. Waisa phano swnamya kho ang misti rok bo, hwnkhe swnamwi naigina misti bahai wngno, wngkha bo gulab jamun swnamna hinwi tongmani. Miya dogano bo gulab jamun powder kwrwi pai thangkha hinwi sao. Aboni bagwi ang next vlog o phunuk sinai norokno gulab jamun swnammani hinkhe. Tabuk hinkhe misti swnamwi naigina. Misti swnamnani to kunu aswk manwi to nangya bwla, aboni bagwi ani dudh rok bo bara tongo hinkhe ba chini rok bo tongkho. Hinkhe ang powder dudh simi naharwi hinkhe o tei kaisa elachi tongori. Hinkhe eko elachi bo twi phaikha. Elachi tongo, hinkhe dudh, chini, amswkno ang misti swnamnani manwi paimani, hinkhe wngkha bo rwnai kisa, tamo hinai lebu kisa rwnai, obo dudh wngkha sana nokhornani bagwi nai, norok nai tongdi ani video no. Ehe, ang bo rwngjaya, khaina rwngya ang bo. Hinkhe ang obo amtwi khe lori ri to tono do. Jara rwngwi tongnai rok ano kisa comment khlai sadi. Tamo khlaina nango obo, ang rwngyani bagwi nai. Haji khai tong si o eko, gura gura singwi tong si o. Je rwngwi tongnai rok ano kisa omo hai khe, omo hai khe se khlai di rok hinwi kisa comment khlai sadi. Hwnkhe eko ani dudh aste aste bwtwi ranwi tongo. Oro nugwi man tongkha na, kwpla kwpla wngwi tongkha bo. Bwtwi ranmani bagwi no kutukmani sijagwi tongkha. Hwnkhe eko packet dudh hinkhe, obo hinkhe ang khe khlaiya kho, obo tongkho. Ang obo sudu o Amul dudh ni simi se khlai kho, packet dudh ni hinkhe khlaiya kho. Omo bai bo khlai nainai ang, omo bai bo khlai nainai, bo bai bisi chakuk. Oboni bagwi no ang am bai swkang khlai naikha, tarpore omo bai khlai nainai bahai wng. Hwnkhe eko already twi rok ranwi thangkha, norok nukha na. Omo ang tabuk thanda khlaiwi kisa lebu rijak ba, oboni bagwi lebu rijak bagwi no ang bono kisa twi dalogwi sebwi khibi rohornai. Hwnkhe to lebu bahai, lebu bahai to tamo hwnma hai kisa kwkhwi rok wngwi tongnai ta, lebu ni kono, lebu to karon obo wngnani bagwi sana nokhornani bagwi se rwmani hwnkhe ba. Oboni bagwi ang bono tabuk sebwi kisa twi rwui sebwi o lebu bwtwino khibi rohornai. Hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe eko ang o jaga o bwtwi rok sebwi akoinai kisa chini naharkha eko, chini kisa rwino ang obono sapigwi ekdom norom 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 khaiwi ekdom sapigwi nakha o jaga o. Hwnkhe norok nai tongdi. Hwnkhe eko ang o jaga o sapigwi nakha, chini kisa rwui nai, dudh sanano ang obo saplugwi akoui nai, bono ang norom norom khe ekdom mane hulma hai system khlaiwi nai, ekdom norom khe saplugwi nakha, bono ang tabuk chini kisa goligathu hinwi nai tonwi rwkha, tangwi hinkhe swrapna nang bwla, hinkhe oboni bagwi nai ang tonwi rwkha kisa swrapsa. Oboni pore hinkhe kiting kiting khe dulnai, naigina o jaga o to dudh sana to kisisa si, koita budul wngnai naigrana. Hinkhe norok nai tongdi, ang swnamna da rwngkha na rwngya, emni ang to rwngya no, swrwngwi naimani se obo. Nai naigina thora thok, kaisa phano wngthu, kainwi phano wngthu, swnamwi naigina na ang. Ang obo tabuk dulnai kiting kiting khai. Hwnkhe eko ang ani misti no chikon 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 khlaiwi swnamwi nakha, aro koita wngkha naigina. To duita, tinta, charta, pasta, soita, atta wngkha ang o jaga o. Atta khlai rwkha ekdom chikon chikon. Chikon chikon khlaiwi ang oro atta swnamwi rwkha misti no. Tabuk ang obo misti o chini, tamo hinai twi no kisa sira rok khlainai. Chini no twi o rugwi nai, o jaga o ang khiklai risinai. Saimanya ang bwswk jora twi khaina rwng rwngya, amo bo ang saimanya. Haiphano ani je, mane ani jeta bwkha o muchungmani, obo simi se khlai tongo ang. Rwng rwngya. Ang abo ang saimanya, norok ano comment khlai sadi kisa, tam tam khlaina nang, jeta ani chaya jaga o norok ano comment khlai sadi, oro omtwi se khlaina nango, oro omtwi khaina nangya, omo hai rok sadi ano kisa experience rwdi, ani ang saimanya aswk kunu phano, hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe ang tabuk karai o boksa sinai. Ani to bo kwrwi khe bwla, jaga kwrwi khe aboni bagwi nai. Kisa chini rinai oro. Duita, tinta, charta. Obo twi se bangwi thangkha belai, twi se kisa khibi ma rwgwna ang. Bai ko boksa ang twi kisa khibi rwkha ang o jaga ni, tamo hwnba twi bangwi thangkha ang, agi no twi narwgwi tonjak bwla karai o, oboni bagwi twi bangwi thangkha. Hinkhe ani ang obo misti no kiting kiting khe tulmani sa atta se wngsio. Oboni bagwi no twi bangkha hinwi ang twi ordek khibiwi rwkha. Tabuk obo syrup chini goli gra situng. Hwnkhe eko ang oro elachi kisa tokrubui nai ri rwkha sira o, tangwi hinkhe ang tokrubui ri rwkha bahai wngnani bagwi nai, abo tabuk rwnai ang. Hwnkhe eko ang bono oro khiklai rwkha. Obo tamo gura gura kok hinkhe ang kunu buji manliya. Jai hok, je wngmani wngsitu, bono ang khiklai rwkha o jaga, ang bono kisa kholobwi tonwi risinai. Kholobwi rwgwna bono. Hwnkhe eko ani misti bwtwi khlaikha. Naidi tamo system wng thangbaikha abo, kuburwi thangbaikha abo. Saimaliya ang tamo wng thangkha. Kukurujak se ekdom. Ani misti. Tei kaisa. Tei duita tongo aro. Abo to tei kupur phan kupur kha ang ah jaga naharliya bati o. Jeta kisa kaham kaham no simi twi phaikha. O kupur kupur tamo nokhorma kwlai ang kunu buji manliya. Misti phu misti. Phatiwi thangbaikha. Naigena bo bwswk jora tei bisingo tamo moda mungkhana mungya nai naigena. Munjak belai bisingo bo. Hwnkhe norok to nugwi mankha na ani misti swnammani sat kupuri thangbaikha pura. Tar mane no rwngya norok buji manside tam tam khlaina nang ani borok borok chaya no kisa no comment khlai sadi je jara rwngwi tongnai rok. Haiphano tam khainai chai phunuknai ang norokno thokya phano. Chai naigena ang kisa. Tasty to bahai wngkha saimanya tang hinkhe chehera simi se sitra phano baksa o thangnai vlog o nukha norok ani jeto chehera sitra hinwi teibo sajaknai cake abo se kisa thokma haikhe ma chakha. Bo misti to tabuk se puila hinkhe ang tei se phunugwi mankha hinkhe phunuknai norokno ani powder dudh bo tongkho. A dudh bai swnamnani chesta khlainai ang hinkhe norok nai tongdi. Ang chagana kisa bo. Kwtwi no wngkha bwla. Thoka. Motamuti. Tei khacha swkang mano chai paigerna. Aswk chini rok kwtwi kwtwi rwi tongya tei thokya tongna baba. Ang terya. O kiting kiting khe sapigwi dului tongya da. Aphuru ni se chana muchung tongkha tangwi hinkhe. sondesh bahai bahai khe manwi tongkha ang aphuru se. Aboni bagwi ang chana muchung thangkha aphuru no. Hwnkhe chikon chikon wngkha ta kisa. Haiphano kok kwrwi puila swnamwi naimani ba, jeske phano try khai mano. Hwnkhe norok bo ang jara rwngya hinwi tongnai rok bwkha chikon ta uansuk di, ang hai kheno try khai naidi, sitra phano kunu wngya. Je manmani khaidi ang hai kheno, amo khai naikhe tini. Haiphano ang tini puila first time se khainai misti rok ang khlaijakya waisa phano. Cake hinkhe to norok nugwi mankha na, ang duibar khlaimani duita no vlog o rwkha. Duita no chaya haiphano. Hinkhe norok naitongdi. Hinkhe misti rok to chabaikha kukha. Subo swnamkha misti rok chabo chakha. Tasty bahai amo ang nainaikha. Hinkhe tini bagwi to aswkno wngsitu, kaham hamya ano comment khlai sadi norok. Hinkhe se ang bo teisa ani support, buini support manmani bagwi ani bwkha bo teisa swrangnani. Hinkhe norok ani logi tongdi sob somoi no. Tini bagwi video aswkno wngsitu, hor kaham, hambai tei norok ani video no nai tongmani.